Өнерге өз басыңды ерте баулы, жастықтың бір күн көшіп кетер аулы, деп Мәшһүр Жүсіп бабамыз айтқандай, жастайынан биік асуларды бағындырып жүрген мен Шыңғыс Асхатұлы, Ыбырай Алтынсарин мектебінің 9-шы сынып оқушысымын. Өнерлі отбасыда дүниеге келген соң, балдырған шағымнан өнерге деген құштарлығым өте ерекше болды. Осы өнердегі ұстаздарымның арқасында республикалық айтыс, дәстүрлі ән, шешендік сөз өнерінен жүлделі орын алып келемін. Ұлттық құндылықтарды дәріптеуде әлі де күш жігерімді салатыныма сенімім мол. Сол себепті мен өзімді тәуелсіздік ұланы премиясына лайықтымын деп есептеймін.